gracia para nosotros. And when we maintain that constant life with Jesus, it opens up a path for His grace. Un cristiano que no ora no se difiere mucho del que no es cristiano. A Christian that does not pray doesn't differ from the one that's not Christian. Tu vida no cambia por cambiar de religión. Eso se lo decimos a los católicos y deberíamos aplicarlo a los evangélicos. We tell Catholics this, that their religion doesn't change because of their beliefs, and we have to tell ourselves this. No es por cambiar la misa, por el culto, el cura, por el pastor y las limosnas, por los diezmos, que tu vida va a cambiar. It's not because we go from a Catholic service to a Christian service and other things that your life will change. Todas esas cosas son ingredientes del reino, pero se requiere de algo que es lo que da cambio real a tu vida. All those things are the ingredients from the kingdom, but it also requires something that will give you a change in your life. Tu vida se ve afectada cuando tú tienes una relación personal con Dios. Your life will be affected when you will have a personal relationship with God. Una relación que no esté basada en la hipocresía de la religión. A relationship that is not based in the hypocrisy of religion. No es una relación donde tú le muestras a Dios lo que tú crees que Él está esperando de ti. It's not a relationship where you show God what He's awaiting from you. Es una relación donde tú te muestras tal y como eres, así Él te acepta. It's a relationship where you show God just how you are. That's how He accepts you. Ahora, no es que Dios te vaya a felicitar porque tú seas lo que Él no quiere que tú seas. And it's not that God is going to congratulate you because you are what He doesn't want you to be. Pero cuando estableces esa relación estrecha de oración con Él, but when you establish that stretch relationship of prayer with God, su amor comenzará a moldear tu vida hacia el diseño que Él tiene para ti. His love will start to mold your life according to the design that He has for you. ¿Quieres saber cuál es el camino previo a una caída? Dejar de orar. Do you want to know what it takes for you to fall? Stop praying. No parece, uno deja de orar un día y sigue igual. It doesn't seem like it. Maybe you stop praying one day and you're still the same. Y dos días, tres días y se mantiene. And perhaps 2 days, 3 days and you're still the same. Pero si notará, después de 3 días de dejar de orar, empiezas a buscar algunas alternativas para llenar tu corazón. But if you start noticing after the third day, you start looking for alternatives to fill your heart. Y poco a poco comienza tu corazón a separarse de Dios. And little by little your heart starts separating from God. Y entonces tu corazón va a anhelar más las alternativas que le das que la relación que tú has tenido con tu Dios. And so then your heart starts to desire the alternatives instead of your relationship with God. Y por eso que lo más peligroso para un creyente es perder su relación íntima con Dios. This is why the most dangerous thing for a believer is to lose your relationship with God. Hoy vamos a la escuela de oración número 146. Today ora con un corazón humilde. Today we start our school of prayer 146 and it's prayer. Pray with a humble heart. Diga conmigo, ora con un corazón humilde. Say with me, pray with a humble heart. Dígale que está a su lado, ora con un corazón humilde. Tell the person that's beside you, pray with a humble heart. A mí me gustaría que ustedes fueran como yo y me gustaría por un momento yo ser como ustedes. For a moment, I would like to be like you and I would like you to be like me. Es decir, yo poder predicar como un palo. It's to say for me to preach like a post, just dry. Y que ustedes fueran vivos como soy yo. And that you can be alive like I am. Pero yo les voy a transmitir de lo mío y no dejaré que ustedes me transmitan de lo suyo. Now I'm gonna transmit to you what I have and not allow you to transmit what Porque you have. Porque Dios no me mandó a este país a ser como tú eres, sino a que tú seas como yo soy. Because God didn't send me to this country to be like you, but God sent you to be like me. Por eso colócate de pie. Quiero orar por ti para impartir una unción de poder sobre tu vida para That's que la gracia active el espíritu en ti. I ask you to stand up and I want to impart that anointing and that spirit over you. Levanta tus manitos al Señor. So gracias, lift up your hands to the Lord. Espíritu Santo, ven sobre este lugar. Holy Spirit, come upon this place. Espíritu Santo, eres tú quien me aviva y eres tú quien aviva mis hijos. Holy Spirit, it's you that revives me and revives my children. Eres tú quien nos da la palabra y eres tú quien la aplica a cada corazón. It is you that gives us the word and applies it to every heart. Es tu presencia la que le da razón a esto que hacemos. It is your presence that gives a reason to what we do. Espíritu Santo, no estamos aquí para aprender cosas teológicas. Holy Spirit, we're not here to learn theological things. No estamos aquí para llenar nuestra cabeza de conocimiento. We're not here to fill our minds with other knowledge. No estamos aquí para encontrar razones técnicas para creernos cristianos. We're not here to find technological reasons to believe that we're Christians. Estamos aquí porque te anhelamos, Espíritu de Dios. We're here because we desire you, Spirit of God. Oh, Espíritu Santo, mi alma te anhela. Spirit of God, my
heart, my soul desires mi alma you. Anhela tu presencia. My soul desires your presence. Anhela un toque sobrenatural para este día en mi it vida. Desires a supernatural touch for my life today. Yo anhelo tenerte cerca de mí. I desire to have you close to me. Quiero que tú me envuelvas en tu fuego restaurador. I want you to involve me in that fire that restores. Enciende cada uno de mis hijos espirituales. Light me up and light each one of my children. Haz que tu gloria descienda y nos permita vivir la palabra con pasión. Unleash your glory upon us and allow us to live that word. Yo desato una unción de poder. I unleash an anointing of power. Y un despertar espiritual. And a spiritual awakening. Para comprender la dimensión de la gloria que tú nos quieres dar. So that we can comprehend the glory that you want to give us. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. Amén. Amen. Y amén. Pueden tomar asiento. You can be seated. Este tema yo lo preparé pensando en dárselo a uno de mis hijos espirituales para que me reemplazara un día. This topic I prepared to give to one of my spiritual children, so when I'm not here, they can give this message. Pero cuando lo terminé de preparar, pensando en la persona a la que yo se le iba a entregar el Espíritu Santo, me dijo, ese lo predicas tú. But when I finished the message and I was thinking of the person that I was going to give it to, the Holy Spirit told me, no, you're going to preach this message. Y cuando me puse ya prepararlo a fondo, sentí como Dios me estaba ministrando con esta enseñanza. And when Isaac was preparing the message in depth, I felt how God was ministering me. La necesidad de orar con un corazón humilde. The need to pray with a humble heart. Vamos al Salmo 138, versículo 6. We're going to go to Psalms 138, verse number 6. Escuche esto. Porque Jehová es excelso y atiende al humilde, mas al altivo mira de lejos. Though the Lord is on high, yet he regards the lowly, but he proud knows from afar. Escúcheme. Dios es excelso. God sees you from far. ¿Qué es excelso? Es que what does this mean? El más alto. That he is the highest. Tiene el más alto nivel que cualquier ser puede tener. That he has the highest level that any being could have. Y un ser tan grande y poderoso. And a being that is so great and so powerful. Tiene un código personal para tratar con sus criaturas. It has a personal code to treat with his creatures. Al que llega a él con humildad lo atiende inmediatamente. The ones that come to him with being humble, he attends to them immediately. Pero él se ocupa de que el altivo esté lejos para que él tenga que mirarlo desde lejos. But he occupies so that the one that is high sees him from far. ¿Qué valor tiene para el corazón de Dios la humildad de un ser humano? What value does it have for God, the humbleness of the human being? ¿Por qué un ser familiarizado con la grandeza y la excelsitud o lo excelso busca a los humildes para relacionarse con ellos? Why does a being that is in such a high position looks at the humble person? Pues hoy veremos por qué, pero antes deberíamos de reflexionar. Today we're going to see why, but before we're going to reflect on this. Cualquiera que sea tu grandeza humana, no tienes razón para no tener la misma condición que tiene Dios con los humildes. Whatever your human greatness is, you don't have the same condition that la condición que tiene Dios con los humildes. That God has with humble people. Cualquier grandeza que tú tengas no justifica que tú no seas humilde. Any greatness that you may have, it doesn't justify that you are not humble. A menos que tu grandeza supere la de Dios. Unless your greatness supersedes God. Y el día que tú creas que tu grandeza supera la de Dios, tú eres el mismo diablo encarnado. And the day that you believe that your greatness supersedes God's, then you're just like the devil. Esa no es una apreciación mía. Esa no es una apreciación mía. That's not what I'm eso saying. Fue lo que hizo Satanás. But that's what Satan quiso did. Quiso ser igual a Dios y montar su propio trono. He wanted to be just like God and put his own throne. Dios nos ha dado un vínculo para relacionarse con nosotros, es la oración. God has given us a tool to relate to him, and that's prayer. La relación que Dios desea tener contigo y conmigo es una relación íntima. The relationship that God desires to have with you and I is an intimate relationship. Pero que debe tener otro, ¿cómo se dice? Otro elemento. But it must have another type of element. Que es sinceridad. That is to be sincere. Dios necesita que tú seas sincero con él. God needs you to be sincere with him. No creas que Dios quiere tener una relación contigo para que tú le cuentes mentiras bonitas. Don't think that God wants to have a relationship so you tell him these beautiful lies. Por eso si hay algo indispensable para orar y para que la oración sea efectiva. So there's something that you require for your prayer to be effective.
Es llegar a Dios con una actitud humilde. Is to get to God with an attitude of humility. Se requiere humildad para entrar a la presencia de Dios. You require humility to enter the presence of God. No solo para ser sinceros con aquel que nos ama tanto como nos ama él. Not only to be sincere to the one that loves us so much like he does. Sino porque es absurdo no llegar con sinceridad ante alguien que conoce todo de mí. But because it's absurd to go before someone that knows everything about us. ¿Qué puedo yo ocultarle a Dios si él lo sabe todo? What can I hide from God if he knows everything? Llegar a Dios con pecado ya es un problema grave. To get to God with sin, it's already a big problem. Pero llegar a Dios para convencerlo que no tengo pecado es otro problema adicional más grave que el primero. But to get to God and try to convince him that I don't have sin, it's even a greater problem. La palabra humildad en varios pasajes de la Biblia. The word humility in various passages of the Bible. Literalmente significa sencillez de mente. Literally, it means a simple mind. Una mente sencilla y simple. A simple mind. Es por eso que debes entender que la humildad es una actitud de corazón y no un comportamiento humano. Ojo con eso. This is why you have to understand that humility is an attitude from the heart and not a human behavior. Cuando Dios habla de una persona humilde, no habla de alguien que se comporta con humildad, sino de alguien que es humilde. When God speaks about it, doesn't say that someone is behaving as such, but saying that someone is humble. La religión quiere solucionar todos los problemas del hombre con comportamiento. Relationship wants to solve all the problems from man by their behavior. No grites, no tomas, no bebas, no maldigas. It's telling you don't scream, don't drink, don't curse. Dios no. But God is not. Para Dios lo que el hombre haga es un reflejo de lo que hay adentro. For God, what men do is a mirror of itself from a man inside. Y Dios no quiere soluciones engañosas. Dios desea cambios internos que produzcan cambios externos. And God doesn't want solutions that are lies. He wants internal changes that produce external changes. Dios no está esperando que tú aprendas a ser humilde, sino que te conviertas en alguien humilde de corazón. God is not waiting for you to learn to be humble, but to actually be humble. Escucha esto que es importante. Listen to this, that is very important. Una persona puede tener apariencia de humildad. A person can tend to be humble, pero con un corazón lleno de orgullo y de arrogancia. But with a heart that is full of pride. Una persona que pierde la humildad interna pierde también la capacidad de ver la realidad de su vida. A person that loses internal humility loses pierde la capacidad de ver la realidad de su vida. They lose the capacity to see the reality of their life. Quien pierde la humildad pierde la noción de quién es él realmente. The person that loses humility loses who they really are. Una persona que pierde la humildad pierde la capacidad de saber quién es él para los demás. A person that loses humility loses the capacity of who they are to others. Y produce un entontamiento tan grande la falta de humildad. And it produces something so silly, the lack of humility. Que logra pensar que Dios está convencido de que él es lo que sabe que no es. That they think that God is convinced that they are who they are really not. Una persona que le falta humildad cree que los demás lo están viendo como él se imagina. A person that lacks humility thinks that they're seeing themselves like others are. Y cree que Dios lo está viendo como él se imagina que and es. And they think that God is looking at them how they imagine that they are. Es por eso que Dios necesita trabajar en nuestro corazón. This is why God needs to work in our hearts. Una persona que es realmente humilde tiene ciertas características. A person that is really humble has certain characteristics. No voy a hablar de todas ellas, pero hay unos principios elementales. I'm not going to speak about them all, but there are some elemental principles. Esta es la diferencia entre alguien que aparenta humildad o que es humilde. This is the difference between someone that is humble or someone that pretends to be humble. Lo primero es que una persona humilde manifiesta sujeción bajo principios, no bajo conveniencias. The first is that a person that is humble is subject to something not because it serves them for something else. Un muchacho se puede sujetar a su maestro, pero es por miedo a que lo echen de la escuela. Sorry, because it's convenient to them. A young man can be subjected to a teacher because they're scared that they're going to throw them out from school. Ese muchacho hay que trabajarle el corazón para que se vuelva humilde ante esa autoridad. You have to work in that young man's heart so that they can be humble before that teacher. Le pasa a la esposa que se sujeta a su marido porque si no, ¿quién paga la renta?
It happens to the wife that subjects us to their husband because who else is going to pay the rent? O al hombre que paga la renta porque si no, ¿con quién duerme por la noche? Or the man that pays the rent because who are they going to sleep at night with? No se trata de sujeción meramente. It's not just about being subject to se requiere de una sujeción bajo principios. It requires to have subjection no under bajo conveniencias. Not because it's convenient. No es una sujeción por temor o porque voy a sacar algo. It's not a subjection because I am scared or because I'm going to get something. Y estas dos características más que le voy a dar de la humildad no gustan mucho, pero son básicas. And there's two other characteristics that I'm going to give you. They're not very likable, but they're basic characteristics. La humildad habita en corazones silenciosos. Humility lives in silent hearts. La humildad no habla mucho porque teme que le vaya mal en su salida en público. Humility doesn't speak much because it is fearful that they're going to do something in front of people. Y la tercera característica va ligada a esa. And the third characteristic is linked to this one. Una persona humilde es amante de un bajo perfil. A humble person is amante de un bajo perfil. Amante. Deseoso de un bajo perfil. Okay, a humble person desires a low profile. Quiere que la gente no se fije mucho en él. It wants people not to look so much at them. Estoy hablando de características de la humildad. I'm speaking about characteristics of humility. Mire lo que dijo Jesús, Lucas 14:11. Look what Jesus said in Luke 14:11. Porque cualquiera que se enaltece será humillado, y el que se humilla será enaltecido. For whoever exalts himself will be humbled, and he who humbles himself will be exalted. Dios siempre se mueve por convicciones del cielo. God always moves by convictions from heaven. Dios establece normas para él mismo actuar. God establishes norms so that he can act himself. Y aunque Dios es libre para hacer lo que le place, él tiene unas condiciones para su propio carácter. And even though God is free to do whatever he wants, he has some conditions from his own character. Y aquí nos da una clave que condiciona el actuar de Dios con los hombres. And here it gives us the keys that condition how he acts with man. La regla es esta. The rule is this. El estado del corazón del hombre. The state of a man's heart. Respecto a la humildad o al orgullo determinan la forma como Dios trata a ese individuo. According to humility or pride determines how he treats that person. Siempre hemos hablado de que Dios mira de lejos al pecador. We have always spoken about how God sees the sinner from far. Y entonces pensamos beber, rumbear, matar, mentir. And then we think of to drink, to party, to lie. Te tengo una mala noticia para tu religión. But I have bad news for your religion. No es eso lo que distancia a Dios del hombre. It's not that what keeps God distant from man. Lo que lo distancia es el corazón que produce ese fruto. What keeps him distant is the heart that produces that fruit. Y toda condición de pecado es una manifestación de arrogancia humana ante la humildad de un Dios que le presenta su opinión para que sea feliz. And all that condition of sin is the pride. Todo pecado. All sin. Es una manifestación de la arrogancia humana. It's a manifestation of the human pride. Contra la humildad de Dios que le quiere mostrar la felicidad. Against the humility of God that wants to show you happiness. Todo pecado envuelve orgullo. Every sin involves pride. Todo pecado es una ausencia de humildad. Every sin is an absence of humility. Es por eso que Dios ha creado una ley de compensación. This is why God has created a law of compensation. Esa compensación significa que todo orgullo en el hombre desata por parte de Dios una humillación para él. That compensation means that all the pride from man unleashes the pride from him. Cuando Dios ve un ser humano orgulloso, dice, necesita una alta dosis de humillación. When God sees a prideful human being, he says they need a high dose of humility. Escúchame, es el concepto de Jesús. But listen to me, it's the concept analiza of Jesus. Con ese concepto tu corazón. So analyze with his concept your heart. Si tú tienes orgullo, Jesús por amor te humillará. If you are prideful, Jesus with love, he will humiliate you. Porque si el amor de Jesús no te humilla, tu orgullo te condena. Because if the love of Jesus doesn't make you humble, then your pride condemns you. Ahora, ese mismo ojo maravilloso de Dios. Now that same sight, that same marvelous sight from God. Cuando ve una persona humilde. When he sees a dice, humble person. Este individuo necesita ser enaltecido. He says this person, this humble person is to put Cuando lo ve humillado dice, necesitamos promocionar a esta persona.
When he sees a humble person, he says, "We need to promote this person." Es una regla que el cielo tiene para medir al hombre y para darle una compensación. It is a rule that heaven has to measure man and to give them compensation. Es por eso que asegúrate de tener la actitud correcta ante Dios. This is why you need to make sure you have the correct attitude before God. No te estoy diciendo tener simplemente la actuación correcta, sino la actitud interna correcta. I'm not telling you simply to have the right action, but to have the right attitude. La religión no enfatizó eso. Entonces la gente se disfrazó de humilde. The religion didn't emphasize this, so people dressed themselves as being humble. La gente aprendió a decir santo, aleluya, y poner esa miradita de perdido así como en el espacio santo. People learned to pretend to be holy and just pretend like they're in space. Y hasta hacía alarde de humildad. Yo soy muy humilde, gloria al Señor. And they have like an attitude of being humble. No, ese es un disfraz. No, that's just being dressed or being covered by it. Dios está mirando el corazón. God is looking at your heart. Y esa persona debe ser humillada. And that person needs to be have humility. Esa es una regla que Dios puso no para la iglesia evangélica y no para la raza humana. That's a rule that God didn't just put for the evangelical church, but a veces for all las human abuelas race. Tenían más sabiduría que los pastores. Many times the grandmothers had more wisdom than the pastors. Decían las viejitas. They would say. No sé cómo será esto en inglés, pero las viejitas decían. I don't know how this is in English, si but they said. Si escupe para arriba le cae en la cara. If you spit up, it falls in your face. Les decían las viejitas, calle la boca que le viene lo que está diciendo. Sí decían las viejitas, ¿no? The old ladies would say, be quiet because whatever you're speaking through your mouth will come back to you. Porque toda actitud de juicio es una actitud de orgullo que traerá humillación obligatoria de parte del cielo, no del diablo. Because every attitude of judgment will bring up. Traerá humillación de parte del cielo. Will bring humility from heaven. Okay. Esa vecina, esa hija de la vecina que se fue a dormir con el novio, esa gente como es de mala, ¿eh? Esa muchacha no sirvió para nada. So people start saying, look at that person, they're good for nothing, or look at that person, they slept with someone else. Asegúrese de orar por sus hijos y nietos porque le va a venir de eso mismo. So make sure you pray for your kids and your grandkids because the same thing is coming. Mejor que ese calladito que se ve más bonito. It is better to keep quiet because that way you look more beautiful. Es que sea que tan cristiano y cayó, vea lo que está, es que no es que. Or look at that Christian and they fell, look at them. Despacio que de pronto el siguiente eres tú. ¿Y qué tal que el cuando quiera ser restaurado ese pecador sea el que te dé la mano? Be careful because you could be the next one, and what about if that sinner would be the one that is lifting you up and giving you a hand? Porque Dios ha dejado una ley. Because God has left a law. Todo el que se enorgullece está destinado a ser humillado. Everyone that wants to be prideful is destined to be under humility. Y todo ser humano que se humilla, Dios está comprometido a levantarlo. And every human being that humbles themselves, God is compromised to lift them high. Te quiero decir que ese tipo de humillación no es la voluntad del diablo, es la voluntad de Dios. I want to tell you that this type of humility is not the will of the devil, it's the will of God. Para poder darle el equilibrio a ese ser humano. So that it can give the balance to the human being. Así que aprendemos sobre la humildad, necesitamos desarrollarla internamente. So we need to develop internal humility. Pastor, ¿cómo hago para desarrollar la humildad si yo soy un tipo tan brillante? Pastor, what can I do to develop humility if I'm so brilliant? Sí, porque alguno decía eso, decía, mira, aprendamos la humildad de Jesús. Some people would say, let's learn the humility of Jesus. Que nació en un pueblucho, no fue a nacer al Gran Toronto, en el GTA, donde yo vivo. But they were just born anywhere else. They were not born in the GTA in Toronto. Y algunos hasta asumen palabras de Jesús para respaldar su orgullo. And some people even take the words of Jesus to back up their pride. Hay unas palabras de Jesús que pueden ser muy mal interpretadas y pueden ser muy mal juzgado. There are some words that Jesus said that could be misinterpreted. Jesús hizo alarde de su humildad. Jesús hizo alarde, presentó su humildad. Jesus presented his humility. Aprended de mí que soy manso y humilde de corazón. And said, learn from me because I am humble from the heart. Alguno dirá, si es tan humilde, ¿por qué no queda calladito mejor? And you may say, if he's so humble, then why doesn't he just stay quiet? Porque él estaba hablando de la humildad de su corazón, no de sus acciones. Because he was speaking about the humility from his heart, not from his actions. Porque su corazón estaba lleno de humildad y sus acciones estaban cargadas de humillación. Because his heart was full with humility and his actions were too. No era un hombre haciendo proezas para sentirse grande. It wasn't a man that would try to do other things so he can feel like he's the highest. Era un hombre con una humildad interna capaz de morir por la muerte de la cruz si fuese necesario.
It was a humble man that was capable enough to die for each one of us. Eso para los que quieren tener una falsa humildad. So for the ones that want to have false humility. Le tiene miedo a cualquier reconocimiento. Si es de corazón, no le tenga miedo. Es Dios quien lo ha producido. They're scared to any acknowledgement, but if it's from the heart, don't be fearful. Basado en este concepto de la humildad. So based on this concept of humility. Tenemos que asegurarnos cuando vamos a orar que llegamos con una actitud de humildad. We have to make sure that when we go pray, we come with an attitude of humility. Porque tal vez tu oración puede convertirse en la forma como tú le dices a Dios que te debe tratar. Because perhaps your prayer can become a prayer of how you tell God that he should treat you. Jesús habló de dos hombres que oraban. Jesus spoke about two men that were praying. Señor, yo no soy como este publicano perdido. God, I am not like this person that is so lost. Y Jesús dijo, el que se fue justificado fue el humilde que dijo, ayúdame a mí que soy pecador. And Jesus said the one that was justified was the person that said, help me because I am a sinner. Se activó la ley de compensación por la misma boca de cada uno. So that the law of compensation was active because of the mouth of each one. Por eso cuando vayas a orar, no pienses tanto en lo que vas a decir, sino en lo que tienes dentro de tu corazón. That's why when you go pray, don't think so much of what you have to say, but speak from the heart. Vamos a aprender algunas características de una oración de un corazón humilde. We're going to learn a few characteristics of praying with a humble heart. Para que tú y yo las implementemos en nuestra oración. So that you and I can apply it to our daily prayer. No es como, no te voy a enseñar cómo disfrazarte ante Dios. Aquí voy, Señor, para que veas que soy humilde. I'm not going to teach you how to put a costume before God and say, here I am, God, I'm so humble. Ese posecita que yo hago es como de falso hipócrita. This is what I'm doing right now. It's me being a hypocrite. Se me parece a la actitud que toma Judá a veces. It seems like the attitude that my son takes sometimes. Que lo regaño para que no haga algo y me hace así porque dice no lo voy a hacer y sigue mirando y dice yo lo hago para este. But I speak to him so he doesn't do something and he has that attitude of that he didn't do anything. Entonces, es una actitud de corazón. But it's an attitude from the heart. Obviamente tengo siete actitudes humildes que pueden representar una gran bendición en tu oración. I have seven humble attitudes that can present something in your heart. El primero. The first one. Un corazón humilde siempre reconoce la grandeza de Dios. A humble heart always recognizes the greatness of God. Salmo 86, 7 al 10 dice así. Psalm 86, 7 to 10 says. En el día de mi angustia te llamaré porque tú me respondes. In the day of my trouble I will call you upon you for you will answer me. Oh Señor, ninguno hay como tú entre los dioses, ni obras que igualen tus obras. Among the gods there is none like you, O Lord, nor are there any works like yours. Todas las naciones que hiciste vendrán y adorarán delante de ti, Señor, y glorificarán tu nombre. All nations whom you have made shall come and worship before you, O Lord, and shall glorify your name. Porque tú eres grande y hacedor de maravillas, solo tú eres Dios. For you are great and do wondrous things, you alone are God. Cuando tú vas a orar, lo primero que tienes que reconocer es ante quién estás hablando. When you go prayer, you have to acknowledge who are you speaking before. Yo sé que es tu diosecito y Jesucito y mi espíritu santico y todas sus cositas chiquitas. Así lo ves tú, pero así no es él. I know that you go sometimes and look at God as your little God and your little Jesus and your little Holy Spirit, but that's not how he works. Tú te estás acercando a alguien para que con su mano te dé bendición. You're getting close to someone so that with their hand they give you their blessing. Para que tú sepas el nivel de la mano, él con solo tres dedos recoge toda la polvo de la tierra. So you can know how great his blessing is. Just with three fingers he's able to pick up all the dust from the earth. ¿Qué significa eso? Le explico qué significa. Let me explain to you what this means. Que él coge el planeta Tierra con tres dedos y cuando lo coge lo desbarata de la fuerza que tiene. Lo deja en polvo. He picks up planet Earth with just three fingers and he just breaks it apart with all the strength that he has. ¿Cómo era la dimensión del poder que tiene? Can you imagine the dimension of the power that he has? Ahí se desbarató. He just picks them up with three fingers. Ahí murieron miles de millones. Millions and millions just died just by picking them up. Es por eso que necesitamos poner hombres en la tierra que puedan tocar la tierra porque yo la toco la cago. This is why we need men that can touch the earth because if I touch it then I can just finish. Estamos hablando de un Dios grande, ¿no? We're speaking about a great God. De un Dios que el día que le dé sed y quiera tomar agua. We're speaking about a great God that the day that he's thirsty and he wants to drink water. Dice que coge todo el agua del planeta del hueco de la mano. It says that he can pick up all the water from the planet with just the palm of his hand. ¿Usted se imagina el cómo se llama el terremoto? No, ¿cómo se llama el qué en el mar?
el tsunami que se arma donde Dios le dé por bogar un poquito de esa agua. Can you just picture what that tsunami is going on and he just wants, he gets thirsty, he wants to pick it up? No crea que es que le cae y se le resbala, es que le cabe todos los océanos, ríos, lagos, todo le cabe en una manito así. Don't think that he picks it up and it's dropping off. No, everything just fits in just the palm of his hand. Un tsunami, ¿qué será que pasó? Que Dios le dio por tomar agua, mijo. A tsunami is coming. What happened? Because God got thirsty. Es por eso que en tu corazón ha puesto una fuente para que broten de ti ríos de agua de vida y él puede estar tranquilo en su gloria mientras tú das de beber a otros. Alguien diga amén. De un aplauso al Señor que Dios te está hablando. This is why God puts in your heart a current flow of water. Para que otros puedan beber. So that others can drink from it. Dios te quiere ver con un corazón humilde. God wants to see you with a humble heart. Para eso reconoce la grandeza de aquel que está contigo en la oración. That's why you must acknowledge who he is that is with you in prayer. Tenemos una relación cercana de amistad con Dios. We have a close relationship of friendship with God. Pero he enseñado que una cosa es que seamos iguales y otra cosa es ser igualados. But I have taught that one thing is to be just like God and another thing is to think that we're greater than God. Pastor, pero yo por qué tengo que tratarlo a usted así de pastor si todos somos iguales para el Señor. But pastor, why do I have to treat you in a special way if we're all the same before God? Somos iguales, pero no somos unos igualados. Ten cuidado, yo voy a dar cuenta por ti, tú no vas a dar cuenta por mí. We are equal, but you're not going to give accounts for me. I'm going to give accounts for you. Y eso en relación con los hombres. And that's just in relationship ahora, with men. Ahora piensa en Dios. Now think que about Dios God, me ama. That God loves que yo soy su osito de peluche. That I am his teddy bear. Como dijo el cantante, que yo soy la niña de sus ojos. How the singer said, I am the daughter of his eyes. Pues usted verá qué bobada le dice a Dios para sentirse tierno, pero Dios sigue siendo un Dios demasiado grande en comparación a tu pequeñez. You can say any silly thing to God so you can feel sweet, but God's still the greater one of all. Tú tienes que acercarte a Dios y exaltar su grandeza. You have to get close to God and exalt his greatness. Una de las muestras de que tú estás conociendo la dimensión de Dios es porque te ves pequeño delante de él. One of the ways that you are getting to know God is because you see yourself small before him. Yo sé que tú puedes tener mucha unción y mucha capacidad de Dios, pero ante él tú eres pequeño, siempre serás pequeño. I know you can have a lot of anointing and capacity before God, but before him you're still small. Averigua cuál es la grandeza de Dios, dedícate a buscarla en la palabra. Find out what the greatness of God is, find it in the word. Dios es demasiado grande para que nos quepa en la mente. God is so great for him to even fit in our mind. Nos pasamos la vida estudiando la Biblia y apenas podemos ver pequeñas facetas de su grandeza. We can study the Bible their whole life and we are able to see just little things of him. Y necesitamos reconocer esa grandeza cuando vamos a Dios. And we need to acknowledge his greatness when we go before God. Y esta iglesia necesita aprender a adorar la grandeza de Dios. And this church needs to worship to learn to worship the greatness of God. Cuando estamos en el culto y estamos cantando la grandeza, usted no puede estar ahí parado. When we're here at church and we're singing the greatness of God, you can't just stand like this. Eso significa que esa viga es más grande que Dios. That means that whatever's up there is greater than God. No. Usted tiene que estar concentrado en a quién está adorando. No, you have to concentrate in who are you worshiping. Wow, él es demasiado grande. He is great. Era todas las estrellas las puso una por una. Miren de quién estamos hablando. Look at who we're speaking about. All the stars, he put them one by one. Montó el sol y sigue brillando. Él mismo lo puso con su mano. He put the sun himself with his hand. Imagínese cómo será la grandeza de Dios. Imagine how great he is. Ahora, ¿cuál es el beneficio de tú acercarte con una humildad que reconoce la grandeza de Dios? Now, what is the benefit from you getting close to God, recognizing and being humble before God? Hay algo que yo aprendí hace años de una frase que está en la Biblia y allí la dice el Salmo. There's something that I learned years ago and here it is in the Psalms and la Biblia dice, grande es el Señor. The Bible says God is great. Diga conmigo esa frase, grande es el Señor. Say with me, the Lord is great. Tú entiendes grande es el Señor cuando sabes que el Señor es grande. You understand the Lord is great when you know the Lord is great. Le voy a explicar la diferencia de las dos frases. Let me explain both phrases. Tú dices grande es el Señor cuando sabes que él es más grande que lo que te atormenta. You say the Lord is great when you know that he is greater than what torments you. Pero tú te das cuenta de eso cuando ves que el Señor es grande. But you realize that the Lord is great. Cuando yo hoy te digo que Dios toma con tres dedos todo el polvo de la tierra.
when I tell you that God takes all the dust from earth with his three fingers. Te estoy enseñando cuán grande es Dios. I am teaching you how great he is. ¿Qué va a pasar en tu alma con esto que yo te estoy enseñando? What happens to your soul with this that I'm teaching you? Cuando vengan los problemas y las aflicciones a tu vida. When afflictions and problems come to your life. Tú vas a ir a orar y te vas a acordar ante quién estás orando. You're going to go pray and you're going to remember who you're praying before. El Dios que toma la tierra con dos dedos es un Dios más grande que tu problema y tu aflicción. The God that takes the earth with two fingers is greater than your problem and your affliction. No hay un negocio más grande que poder reconocer la humildad nuestra ante la grandeza de Dios. There's no greater business than to acknowledge his greatness. Cuando tú te humillas para decirle tú eres grande. When you humble yourself and you want to say you are great. Dios te exalta por su grandeza. God exalts you because of the greatness. Es la ley de compensación directa que vendrá a tu vida. That is the law of compensation that comes directly to your life. Tú serás más grande que tus problemas no porque convenzas a Dios de tu grandeza. You will be greater than your problems not because you convince God of it. Tú serás más grande que tus problemas cuando te convenzas lo grande que es él. But you will be greater than your problems when you convince yourself how cuando great he is. Cuando tú sepas lo grande que es él, no importará la dimensión de tu enemigo. When you know how great he is, the dimensions of your enemy is not going to matter. Tu enemigo se hace grande no porque él lo sea, sino porque tú te haces pequeño al no llegar con humildad ante Dios. Your enemy becomes great because you make yourself small when you don't are not humble before God. Lo primero que hay que hacer en una oración de humildad. The first thing that we have to do is a reconocer prayer with la grandeza de Dios. We have to recognize the greatness of God. Reconócela. Recognize. Levanta tu mano, reconoce lift la grandeza up your hand de Dios. And recognize the cierra greatness of God. Close your yo pido eyes. Al Espíritu Santo I ask the Holy Spirit que te revele la grandeza del Dios al que tú that adoras. He reveals the greatness of the great God that you yo worship. Yo desato un poder de revelación sobre la grandeza I unleash a power of revelation upon the greatness of God. Y desato, Padre, una unción. And Father, I unleash an anointing. Of compensation. Para que viendo tu grandeza, so by seeing your greatness, nuestros gigantes se vuelvan pequeños enanos que venceremos. Our giants will just become little that we will defeat. Un aplauso fuerte al Señor. Give a great applause to the Lord. Fuerte, fuerte ese aplauso al Señor. Segundo principio de una de la oración de un corazón humilde. Second principle of a prayer with a humble heart. Un corazón humilde reconoce su debilidad y su pecado ante Dios. A humble heart recognizes its weaknesses and its sin before God. Llegar a Dios mostrándole nuestras victorias no es señal de humildad. To get to God showing him our victories is not it doesn't show a person being humble. Tú dirás que tal vez es señal de tu victoria. You can perhaps say that it's a sign of victory. Para Dios es señal de orgullo. But for God it's a sign of being pride. Tú no puedes tomar las victorias para ir a decirle a Dios, mira cómo he crecido. You cannot take victories and go tell God, look how I have grown. Tu lente no debe estar puesta en tus grandezas, sino en tus debilidades. Your lens cannot put in your greatness, but rather in your weaknesses. Dios no está esperando que le cuentes lo que Él ya ha hecho en ti. God is not awaiting for you to tell him what he has already done in you. Dios está esperando que tú le digas lo que tú sabes que él necesita hacer en ti. God is awaiting for you to tell him what he needs to do in you. Es por eso que necesitamos reconocer la debilidad y el pecado. This is why we need to recognize weakness and sin. Por eso me fastidia las prácticas religiosas. This is why religious practices bother me. Porque coge a un hombre con concupiscencia y debilidad y le enseña a decir palabras tontas. Because it takes a man with a lot of weaknesses and shows him to say silly words. Usted con ganas de robar algo, de beber algo, de cualquier tipo de inclinación que usted tenga. When you want to steal something or drink something or whatever your weakness is, you come before God. Y comienza a decirle. And you start to say, Santo, aleluya, gloria a tu nombre. Holy and glory your name. Te alabo, Dios del cielo. El pastor enseñó que eres grande. Con tres dedos lo tomas todo. I worship you, God, and the pastor showed me that you're great. With three fingers, you take everything. Viejo, ahí no está reconociendo la grandeza de Dios. Ahí usted está tratando de disimular su pequeñez. Wait a minute. You're not recognizing God's greatness, but you're trying to hide him being small. Todas esas palabras religiosas son tonterías. All those religious words are just silly things. No es porque a Dios no se le pueda decir, se le debe decir, pero de corazón. Not because you can't tell that to God. You can tell that to God, but with your heart. Es mejor llegar ante Dios y decirle,
Aquí vengo aunque tú sabes que no tengo ni cara para mostrarme ante ti. It's better to go before God and tell him, here I am, and you know I don't even want to show my face before wow, you. Tú sabes cuánto lucho por esos pensamientos sucios que me vienen. You know how much I battle with all the dirty thoughts in my mind. Solo tú me conoces, vengo a pedir tu ayuda. Only you know God and I come to ask for your help. Esa actitud de transparencia ante Dios, Dios la llama humildad. That attitude of being transparent before God, God calls it humility. El Salmo 51, lo hablábamos esta semana, nos muestra a David arrepentido. And Psalm 51 shows a David arrepentido. Oh, David was repent himself. Voy a leer solo dos versículos importantes. Primero el 51:3. And I'm going to read 51:3. Escuche este corazón humilde. Listen to this humble heart. Este hombre ha pecado y lo ha hecho grave. This is a sin and it was a great sin. Y escuche lo que va ante Dios. Listen what it says before God. Yo reconozco mis rebeliones. For I acknowledge my transgressions. Y mi pecado está siempre delante de mí. And my sin is always before me. Este era un hombre que estaba siendo atormentado por su pecado. This was a man that was tormented by his sin. Y no llega donde Dios a convencerlo para que Dios le haga pasito. And he gets before God and he convinces God. Para que le haga pasito. So that he can treat him slowly or no. Le haga suave. No, yeah, or he can muy treat duro. Him like easy. He doesn't hit him hard. No, este hombre viene y le dice, eso que usted me va a decir no me deja dormir, a mí me atormenta todos los días. And he gets him and say, that what you're going to tell me doesn't let me sleep, it torments me. Comencemos mi oración, Señor. So Lord, let's start my prayer. Diciéndote que no me tienes que convencer de mi pecado, yo estoy convencido de lo malo que yo soy. Telling me that you don't have to convince to what my sin is. I know how bad I am and esa I know what my sin is. Actitud humilde. That is a humble attitude. Una actitud de reconocimiento de lo que hemos hecho contrario a la voluntad de Dios. The attitude of acknowledgement that we have done something that's to the contrary of the will of God. Por eso que yo batallo en la oración de las mañanas. This is why I battle in our morning prayers. Porque no quiero ser un maestro de palabras repetitivas falsas. Because I don't want to be a false teacher that just repeats words. Yo quiero ser un conducto por donde los corazones se desnuden ante Dios. I want to be a channel where hearts are humble before God. Mira el mismo capítulo, versículo 17. Escucha, este hombre le cuenta, le dice a Dios todo su pecado y lo que sufre y padece. This man tells God all his sins and what he's going through. Y escuche, este hombre ya sabía lo que el corazón de Dios buscaba de él. This man already knew what the heart, what God was looking for. Y se lo va a decir a Dios. And he goes and tells God. Le dice. He tells him, los sacrificios de Dios son el espíritu quebrantado. The sacrifices of God are a broken spirit. Al corazón contrito y humillado no despreciarás tú, oh Dios. A broken and a contrite heart, these, oh God, you will not despise. Este hombre ha logrado entender varias dimensiones del corazón de Dios. This man was able to understand various dimensions of the heart of God. Este hombre sabe que a Dios no se le llega con sacrificios religiosos. This man knows that you can't get to God with religious sacrifices. Este hombre sabe que la frase "no lo vuelvo a hacer" no le sirve para nada ante Dios. This man knows that the phrase "I'm not going to do it again" serves for nothing. A Dios no se le ablanda. To God, you cannot. No se le habla. No se le. You cannot soften God. Ya, diciéndole, no lo vuelvo a hacer. Telling him, no, I'm not going to do it again. Mentiroso, estás tratando de sacarme el perdón para volver a hacerlo después. And that's a lie. You're trying to get my forgiveness so that you can do it again. Alguien verdaderamente arrepentido no se enfoca en no volver a hacerlo, sino en ser perdonado hoy. Someone that has really repent themselves is not focused and it is focused in not doing it again. Porque el arrepentimiento no es un regalo para que yo no vuelva a pecar simplemente. Because the repentance is not just a gift so I don't sin anymore. El arrepentimiento es un reconocimiento de que no lo pude y no lo puedo hacer bien. But repentance is an acknowledgement that I couldn't do it and I won't Porque do it. Porque el mismo que te perdona es el mismo que te va a dar la fuerza para que no caigas. Because the same one that forgives you is the same one that's going to give you strength so that you don't fall. Lo segundo que David puede experimentar es esto en el corazón de Dios. The second that David can experiment is this in the heart of God. Él entiende que el corazón que está contrito, no contrito, sino contrito, es decir, en medio de angustia y tristeza. He understands that the heart that is in the middle of anguish, Dios nunca lo va a dejar. God will never leave. Escúcheme, Dios a un pecador lo deja a un lado. Listen to me.
to a sinner, God puts aside. Hasta que llega contrito y humillado. Until they come with humility before God. Puede llegar con el peor de los pecados, pero si te humilla, Dios dice, ahí no lo puedo dejar por la ley de compensación. You can have the greater of sins, but if you come to God with a humble heart, God has to give you the compensation. ¿Qué es la peor persona del mundo? But that person is the worst person in the world. Todo lo que estás diciendo es verdad, este sinvergüenza, dice Dios. God says everything you're saying is true about this person. Pero está humillado. But he is Estoy obligado a levantarlo. Estoy obligado a levantarlo. But he is humble and I am forced to lift him up. Porque el que se enaltece es humillado y el que se humilla yo me encargo de levantarlo. Because for the one that becomes humble, I take charge of lifting him up. Si hay algo más grave que el pecado es tener un corazón lleno de orgullo. If there's something greater than sin, is to have a heart full of pride. Dios nunca despreciará la actitud de humillación de alguien. God will never put aside the attitude of humility Ese of someone. Ese es un secreto que David había aprendido, el tercer secreto. That is the third secret that David learned. Dice que el corazón humillado, Dios no lo va a despreciar. It says that a humble heart, God will not put aside. ¿Qué significa despreciar? What is put aside mean? Que no le quitará el precio, el valor que tiene. That he will not take away the price or the value that he has. Un corazón santo tiene un gran precio ante Dios. A holy heart has a great value before God. Pero lo que sigue en valor después de la santidad es la humillación. But what comes before holiness is humility. Cuando alguien tiene un corazón humillado para Dios, tiene un alto precio que Dios no lo va a dejar perder. When someone has a humble heart, when someone has a humble heart, they have a great price value before God, and God's not going to let that get Dios lost. Prefiere un pecador humillado que un santo cargado de orgullo. God prefers a sinner that's humble before a holy person that's full of pride. Tiene más precio el humilde pecador que el soberbio santo. The one that has more value is the person that is humble before God. Así que dígale que está a su lado, no le cuente mentiras a Dios. So tell the person that's beside you, don't tell lies to God. Tercero. Third. Estamos hablando de la humildad en la oración. We're speaking about humble prayer. Un corazón humilde reconoce la superioridad de otros. A humble heart recognizes the superiority of others. Vivimos en una sociedad donde queremos ser mejor que otros. We live in a society where we want to be better than others. Demostrar lo que yo tengo. To show what I have. Lo que yo poseo. Or what I possess. Lo que yo sé. Or what I know. Y siempre que alguien dice algo que nos parece grande. And every time that someone says something that seems very great. Mientras el otro va hablando. While the person is speaking. Nosotros estamos pensando, ¿qué puedo decir yo más grande que eso? We're thinking, what can I say that is greater than what the person is saying? Es la naturaleza humana. That is just Queremos ser protagonistas porque perdimos el protagonismo divino. We want to be the main character because we lost the divine one. Y entonces Dios dice cuando vengas a orar. And so God says when you come to pray. Asegúrate de mirar la superioridad de otros. Make sure you see the greatness of others. He contado yo como alguna vez cuando los pastores de aquí me daban garrote por todo. I have told you before how the pastors from here will get me in trouble for Orando, everything. Orando yo le digo, Señor, mira lo que me hacen, mira lo que dicen, tú lo sabes todo. And when I was praying, I was saying, God, look at what they're telling me, you know everything. Estoy esperando que Dios bajara con una toallita, limpiarme las lágrimas. Yo and ahí. I was waiting for God to come down with a towel and wipe off my tears. Y siento que el Espíritu Santo me dice, ¿y qué tal que lo que digan es verdad? And I felt the Holy Spirit telling me, what if what they're saying is true? Bueno, yo tampoco soy loco, yo sé que es verdad y que es mentira, ¿no? I'm not crazy, what if it's a lie? Bueno, pero me estaba diciendo Dios, ¿qué tal si comienzas a buscar en lo que ellos dicen algún nivel de gracia que haya y de verdad para que los veas superiores a ti? Wow. And then the Holy Spirit tells me, what if you start seeing what those people are speaking about a certain level of grace so that you can be humble before Para them. Mí fue más ofensivo lo que Dios me dijo que lo que me estaban diciendo mis enemigos. But for me it was more offensive what God told me that when they what they were telling me. Pero Dios no tiene compasión para ofender nuestro yo. God doesn't have compassion to offend our Dios eye. Jamás va a mimar a ese individuo que nos llevaba al infierno. Dios nunca va a mimar a consentir a ese individuo que nos llevaba al infierno. God will never consent or not consent. God will never spoil to that eye that will be taking us to hell. Cuando tú vayas a orar, asegúrate de ir mirando la grandeza de los que están a tu lado. When you go pray, make sure you see the greatness of those who surround you. No te creas más que otros. Don't think you're above others. No trates de mirar a los más pequeños que tú para mostrarte grande ante Dios.
Don't try to see the ones that are smaller than you so that you can show that you're greater before God. Mira ese que bebe. Look at that one that drinks. Mira al otro que no diezma. Look at the one that doesn't tithe. Mira aquel que anda por ahí en mal camino. Look at the other ones that is in the lost path. Despacio, viejo. Habla de los grandes. Take it easy. Speak about the greatness. Habla de Dios de los referentes tuyos que no ha alcanzado a llegar. Speak to God about all those things that you haven't able to achieve. Efesios 4:1-3. Ephesians 4:1-3. Yo pues, preso en el Señor, os ruego que andéis como es digno de la vocación con que fuisteis llamados. Si nos ayudan, por favor, Efesios 4:1-3. I therefore, the prisoner of the Lord, beseech you to walk worthy of the calling which you were called. ¿Cómo es la dignidad de la vocación de nuestro llamado? What is the dignity of the calling of our mouth? Con toda humildad y mansedumbre, soportándoos con paciencia los unos a los otros en amor. With all lowliness and gentleness, with long suffering, bearing with one another in love. Solícitos en guardar la unidad del espíritu en el vínculo de la paz. Endeavoring to keep the unity of the spirit and bond of peace. Tú no puedes llegar a orar para transmitirle tus rencores a Dios. You cannot get to prayer so you can transmit what you're keeping in your heart to God. Señor, destrúyelos. And you're saying, God, destroy them. Señor, them. Venga a mi causa. God, go on my side. Señor, dale duro porque mira lo que me hacen. God, hit them hard because you know what they're doing to me. Y Dios dice, ¿y qué tal si le aplicamos esa regla a tu alma antes de aplicársela a tus enemigos? And God says, what if we apply that rule to your soul before applying it to your enemies? ¿Por qué mejor no te damos duro a ti primero? Why don't we hit you hard before? Y después de que te la apliquemos, pues con esa regla miramos tus enemigos. And after we apply it to you, then we apply it to your enemies. No, Señor, tampoco me vas a dar así, pues mira que estoy golpeado y todo. No, Lord, but don't do it to me because look, I'm already hit. Entonces ama a los que te golpean y yo voy a sanarte a ti de los golpes que tienes. So then love the ones that have hit you and then I will heal you from those hits that you have. Cuando alguien te haga daño, asegúrate de ir a orar para clamar y bendecir a esa persona. When wow. Someone damages you, make sure you go cry out for them and you bless those people. Por esto dice la palabra, amad a los que os aborrecen, bendecid a los que os persiguen. This is why the word says to love those who you hate. Ahora te doy la clave, cuando tú haces eso, ascuas de fuego amontona sobre la cabeza de tus adversarios. And I give you the key. When you do this, a word of fire will come upon your adversaries. Las ascuas de fuego, pues es cierto, son de fuego en la cabeza, pero esa frase se usaba de otra forma. That phrase was used. It's something that goes of fire upon your head, but it was used back then in a different way. ¿Has visto cuando alguien queda cacheticolorado de la vergüenza que pasa ante alguien? You know when someone turns so red because they're ashamed of something? Eso lo está diciendo Dios. That's what God is saying. Si usted ora por los que lo persiguen, if you pray for those who persecute you, yo lo veré, tú lo verás colorado frente a ti. Then they will be shameful before you. De vergüenza de haber hecho lo que están planeando hacer contra ti. They will be ashamed before you for what they're planning to do against Así you. Que es mejor ir con un corazón humilde. So it's better to show up with a humble Algunos heart. Algunos sacarán lo que se llama técnicamente los salmos imprecatores. ¿Qué nombre tan raro ese, no? Eso es técnico. Hay unos salmos que se llaman salmos imprecatores. Búsquele el nombre en inglés. There's some psalms that are psalms. I don't know what the word is in Spanish or English. Esos son salmos de venganza. There are certain psalms of revenge. ¿Han escuchado salmos o han leído salmos? Destrúyelos, acaba los que les pase esto. ¿Han escuchado eso, no? Have you heard or read the psalms that say destroy them? Esos salmos llaman imprecatores. Esos salmos tienen como objetivo la venganza de Dios sobre los enemigos del pueblo de Dios. These psalms are psalms of revenge. No porque están atacando al hombre de Dios, sino a la visión de Dios. Not because they're attacking the man of God, but they're attacking the vision of God. Eso lo hacía David. So that's what David was doing. Pero eso no lo hacemos nosotros. But we don't do this. Nuestro Salvador nos mandó a orar por ellos y a bendecirlos. Our Savior sent us to pray for them and to bless them. Porque Jesús no arregló el problema por fuera y no que lo arregló desde raíz. Because Jesus didn't fix the problem from the outside, he fixed el the problem from the root. Él tomó todo el acta de decretos que nos era contraria, la quitó de en medio y la clavó en la cruz. Because he took all decrees and he put them by the cross. Jesús dice, yo te vencí al enemigo que produce tus enemistades, ahora tú bendice a tus enemigos humanos que yo produzco la gloria en tu vida. Jesus said, I defeated your enemies, now you bless those enemies and it will produce a glory in your life. Cuarto principio de una oración humilde. Fourth principle of a humble prayer.
Un corazón humilde se sujeta a sus autoridades en amor. A humble heart subjects to their authorities with love. La humildad está ligada a la sujeción. Humility is linked to subjection. Una persona que es humilde siempre tiene respeto a las autoridades. A person that is humble always has respect towards the authority. Toda actitud de rebeldía ante cualquier tipo de autoridad es falta de humildad. All attitude of rebellion is lack of humility. Colosenses 3:22. Siervos, obedeced en todo a vuestros amos terrenales, no sirviendo al ojo como los que quieren agradar a los hombres, sino con un corazón sincero temiendo a Dios. Bond servants, obey in all things your masters according to the flesh, not with the eye service as men pleasers, but in sincerity of heart fearing God. Cuando dice siervos aquí no está hablando de servicio de esclavitud. When it says servants or bond servants, it's not talking about service of slavery. Cuando tú estás contratado por una empresa, tú estás sirviendo en esa compañía. When you're hired by your company, you're serving in that company. Todo lo que tú hagas en servicio a otros, hazlo en obediencia a los que te dirigen. Everything that you're doing in service of others, do it in obedience for those who manage. Esa es una actitud de humildad. That's an attitude of humility. Así que cuando tú vayas a orar, asegúrate de estar en sintonía con las autoridades que te presiden. So when you go pray, make sure you're in the same sintonía. Hablando el mismo you're idioma. In the same page as your authorities. Okay. Se requiere que tú ores por tus autoridades. It is required for you to pray over your authorities. En paz con ellos. And in peace with them. Pastor, porque usted no sabe mi jefe lo que me hace. Pastor, but you don't know what my boss does. Pero to yo me. Sí sé lo que Dios puede hacer con tu jefe si no se ordena. But I do know what God can do with your tú boss. Tú solo ve lleno de humildad. You just come full of humility. Pastor, pero yo ¿por qué tiene que ver la oración con una persona que me está haciendo daño en una empresa? Pastor, but what does prayer have to do with someone in my company that is damaging me? Porque el daño que te está haciendo esa persona no tiene nada que ver con el daño que te hace el orgullo que llevas adentro. Because the damage that that person is making you has nothing compared to the damage that your pride is doing in you. Porque ese hombre, como dice la ley del Señor, te puede matar en la tierra, pero no puede hacerle nada a tu alma. Because that man can kill you on earth but can't do anything to your soul. Pero si tú vas ante Dios con una actitud soberbia hacia una autoridad, Dios te bloquea. But if you go before God with an attitude of pride, then God blocks you. Es tan tremendo que dice que al hombre que maltrata a su mujer las oraciones le son estorbadas. It says that the man that mistreats his wife, his prayers are blocked. Pero una actitud humilde decir, Señor, aquí vengo. But an attitude of humility. Bendigo mi empleador. Lord, here I am. I bless bendigo my employer. Bendigo al jefe de mi departamento. I bless my boss. Bendigo mi papá. I bless my a father. Mi mamá. I bless my a mother. Mi pastor. I bless my pastor. Al director de mi colegio. I bless the principal of my school. Y si esa gente te está haciendo mal, Dios se encargará de hacer algo para sostenerte y bendecirte. And if those people are doing you wrong, then God will take charge of blessing you while you pray. Pastor, for them. ¿Usted cree que realmente es importante que yo ore por ellos? Pastor, do you really think it's important for me to pray over them? Tal vez no sea muy importante orar por ellos. Perhaps it's not as important. Lo verdaderamente importante es que tú le demuestres a Dios cuál es tu actitud de humildad hacia lo que se llama autoridad, sea quien sea. But what is really important that you show before God your attitude of being humble to your authority, whoever they are. Tú puedes ser el mejor hijo de Dios, pero si tú tienes problemas con la autoridad, el cielo se te cierra. You could be the best child of God, but if you have problems of subjecting to an authority, then the heavens close. Quinto principio en la oración de humildad. Fifth principle in a humble prayer. Un corazón humilde siempre reconoce su necesidad de guianza y de corrección. A humble heart always recognizes its weaknesses and its sin. Una persona que siempre cree que se las sabe todas va rumbo al infierno y rumbo al abismo en su vida. A person that thinks they know it all, then they're going towards hell. Tenemos que tener un corazón enseñable. We have to have a teachable heart. Cuando vamos a la oración, debemos decirle a Dios que queremos aprender y que Él nos guíe. When we go to our prayer time, we have to tell God that He has to be the one that shows us and guides us. No se trata de decirle a Dios lo que yo quiero que Él haga por mí porque yo ya tengo decidida mi vida. It's not about us telling God what we want from Him because I have everything already decided in my life. Se es humilde cuando se llega y se le dice, Señor, revélame tu voluntad. You're humble when you tell God, God, reveal me your will. Y esta oración que a mí particularmente me da temor y pavor hacerla. And this prayer that particular to me, I'm fearful.
A mí me duele decirle eso a Dios. It hurts for me to tell God this. Cuando yo le digo a Dios, corrígeme. When you tell God, correct me. Ordena mi camino. Put in order my path. Yo empiezo a ¿por dónde viene el garrotazo? I start to look around like, where am I going to get hit from? ¿Qué me vas a quitar? What are you going to take away from me? Porque Dios se lo toma en serio. Because God takes this seriously. Pero no es por venganza y dañarnos. But it's not because he's trying to damage your revenge. Es porque con humildad le estamos diciendo, prefiero que tú me ordenes a que yo acabe de desordenar mi vida para siempre. But it's because with humility we're telling him, I'd rather you put me in order than me to put my life out of order forever. Salmo 25, 8 y 9. Psalm 21, 8, 9. Escuche esto. Bueno y recto es Jehová. Por tanto, él enseñará a los pecadores el camino. Good and upright is the Lord, therefore he teaches sinners in the way. Escucha esta hermosura de papá que usted y yo tenemos. Listen to this beautiful God that you and I have. Encaminará a los humildes por el juicio y enseñará a los mansos su carrera. The humble he guides in justice and the humble he teaches his way. Ahí no está hablando de los que saben. He's not speaking about the ones que pueden, that know or the ones that can. Está hablando de pecadores. He's speaking about the sinners. Está hablando de los que están ante juicio divino. He's speaking about the ones that are before divine judgment. Está hablando de los que están perdiendo la carrera. He's speaking about the ones that are losing their path. ¿Cómo comienzan las soluciones para los pecadores? How do the solutions for the sinners start? Para los que están ante juicio divino. The ones that are before divine judgment. ¿Dónde comienza la verdadera solución para los que están perdiendo su carrera? Where does a real solution comes for the ones that are losing their ways? Una actitud de humildad. With an attitude of humility. Enséñame. And say, God, ordena teach mi me. Vida. Put in order my life. Restaura mi casa. Restore my muéstrame home. La senda. Show me the estoy way. Dispuesto a dejarlo todo, hago lo que tú me digas. I am willing to leave everything behind and do everything con you tell me. Con esa humildad me. Dios va a trabajar a tu favor. With that humility God is going to work in es your por eso favor. Que la humildad supera aún a todo el pecado que podamos tener. This is why humility supersedes all the sin that we may have. El juicio de Dios dicho por la palabra puede ser cambiado por una actitud humilde de parte de un pecador. The judgment of God can be changed from an attitude of humility from cuando the sinner. Tú estás fracasando pero con mansedumbre llegas a Dios para que él te guíe. When you're failing but with humility you come before God, tu oración será contestada por Dios. Your prayer will be answered by God. Sexto principio. Sixth principle. Un corazón humilde intercede por los débiles y los caídos. A humble heart intercedes for those who have fallen. No nos olvidemos de la gente débil y de los que caen. We cannot leave behind the people that are weak and those who have fallen. Pero no los olvidemos para lo bueno, no para lo malo. But let's not forget them for the bad, but for the good. A mí me sorprendió cuando yo llegué a Toronto, me sorprendió el nivel de religiosidad y de maldad de las iglesias. What surprised me when I got to Toronto was the level of religiousness from the churches. La primera iglesia donde llegamos, aquí estaba Marquito y Olga, esa época María también estaba por esa época. The first church where I got there, Marquitos and Maria were there. Cuando a las primeras personas les dije, no, así no se hace, esto no se puede hacer así, eso comenzaron los problemas. When the people were saying, no, you cannot do this, you cannot do that, that's when the problem started. Unos se fueron y otros comenzaron como a quedarse, pero como con carita malditos así. Some of them left, but some of them stayed, but they had this little faces of like bad guys. Como que hubiera llegado el anticristo a Toronto. Like, and the antichrist came to Toronto. Pero ¿sabe qué me sorprendió? But you know what ¿a dónde llega la me? Maldad? Un día voy entrando yo a un Tim Horton. You know what surprised me? One day I was entering Tim Hortons. Y las tres personas que me estaban haciendo daño me estaban siguiendo a ver dónde andaba yo. And the three people that were damaging me were following me to see where I was going. O sea, ser capaz de seguir a alguien. Imagine they're capable of following someone. Eso es usted estar muy desocupado espiritual y humanamente. That means they have nothing better to do when we're speaking about human and alguien, spiritually. ¿Por qué la gente aquí es así? And I was telling them, why are the people like that here? Y me dijo, aquí han puesto gente en disciplina porque echaron el humo del frío y dijeron que era cigarrillo. We have put people in discipline because they were cold and they put out Y dije yo, esta gente no necesita un pastor, esta gente necesita alguien que les dé rejo y los cambie a la brava. We have put people in discipline because they put out in their mouth when it's cold, like the little smoke that comes out, and people have thought that they were smoking. El religioso pone los ojos en los débiles y en los caídos para poder usarlos para tapar su debilidad y su propio pecado.
they've used this people so that they can hide their own sin and then their own weakness. Pero un corazón humilde. But a humble heart. No anda averiguando chismes de nadie. A humble heart is not looking from gossip from anyone. Y cuando logra enterarse de algo de alguien, and when they're able to find out something from someone or something, se va al lugar correcto, a la presencia de Dios. They go to the correct place, that is the presence of God. Y con humildad le dice, Señor, ayúdalos. And with humility you say, God help me. Saca mi hermanito del hueco donde está. Take my brother or sister out from that hole. Guarda mi corazón, porque si fuera por mí yo estaría en el mismo hueco de él o peor. God, keep my heart safe, because if it was because of me I will be in that same hole. Esa actitud de humildad hace que el corazón de Dios se enternezca por ti. That attitude of humility makes God battle for you. Dios está mirando al que considera al débil como alguien que requiere ayuda. God is looking at the one that he sees weak as someone that requires help. Resaltar el pecado de otro no te hace más santo, a ti te hace más malo. To highlight the sin of others doesn't make you holy, it makes you a bad person. Cuando vayas a orar, asegúrate de clamar por esos que tú sabes que están mal. When you go pray, make sure that you cry out and you pray for those that are in bad situations. Generalmente la gente que menos intercede por los débiles son los que más chismosean de ellos. Generally, the people that intercede less for them are the ones that gossip about them the most. ¿Qué prefiere usted, hablar con Dios de su hermano o hablar de su hermano con otro para que el juicio le caiga? What do you prefer, to speak about your brother or sister with God, or to speak about your brother or sister with another brother or sister so that judgment can follow you? Isaías 57:15. Isaiah 57:15. Escuche esto, cómo describe a Dios. Listen to this. Porque así dijo el alto y sublime, el que habita la eternidad y cuyo nombre es el Santo. Yo habito en la altura y la santidad, y con el quebrantado y humilde de espíritu, para hacer vivir el espíritu de los humildes y para vivificar el corazón de los quebrantados. Wow. For thus says the high and lofty one who inhabits eternity, whose name is holy, I dwell, and in the high and the holy place, with him who has contrite and humble spirit, to revive the spirit of the humble and to revive the heart of the contrite ones. Dios es grande y es santo sobre todos. God is great and he is holy before all. Él habita en la altura y en la santidad. He inhabits in the highest and by being holy. Pero ese Dios tan santo y tan grande, but that God that is so holy ayuda and so al quebrantado great de corazón, helps the one that are humbled before ayuda God al que ha fallado, helps the one that have fallen. Si él no fuera así, ninguno de nosotros estaríamos aquí. If he wasn't this way, then none of us would be here. Él siendo tan grande nos ha ayudado a nosotros tan pecadores. Him being so great, he has helped all of us sinners. ¿Cómo puede entenderse que ahora nosotros no podamos ayudar a un débil que tal vez está en un hueco menos hondo que el que nos, del que Dios nos sacó a nosotros? How can we not help the weak one that dug a hole that was even smaller than where God took us out from? Pastor, yo no sé quién peca y quién no peca. Pastor, I don't know who sins or who doesn't sin. Ore sin nombres, presuma que alguien necesita ayuda, que alguien necesita fuerza. Usted es un intercesor de so Dios. So pray without names, just assume that someone needs strength. Séptimo principio. Seventh principle. Estamos orando la oración humilde. We're speaking about a de un humble corazón prayer humilde. Of a humble un heart. Corazón humilde jamás confía en su propia fuerza. A humble heart never trusts in its own force. Cuando vayas a orar, asegúrate de no sacarle a relucir a Dios tu capacidad. When you go pray, make sure you don't go out and tell God your own capacity. Tu fuerza no es suficiente para enfrentar los planes del diablo contra tu vida. Your strength is not enough to face that devil's plan against your life. Escúchame, si los problemas que tú tienes los vences con tu fuerza, listen to me, if the problems that you have you defeat them with your own strength, significa que tú no estás en el propósito de Dios sino en tus propios caprichos humanos. Then this means that you're not in the purpose of God but then you're in your own human ways. Porque Dios siempre nos mete en caminos que no podemos nosotros manejar en nuestra fuerza. Because God always puts us in situations where we cannot manage it with our own strength. Es por eso que una persona humilde va y ora sabiendo que necesita la fuerza de Dios. This is why a humble person goes and prayers knowing they need the strength from God. Hasta en las áreas donde hemos vencido. Even in the areas where we have si tú vences una debilidad,
If you overcome a weakness, tú rumbeabas y ya dejaste la rumba. You used to party and you left that aside. Eso ya está vencido en tu vida. That is defeated in your life. Pero cuando tú vas a orar, but when you go tú pray, no confías en tu fuerza. You don't trust tú le sigues your own diciendo, strength. Ayúdame, Señor. You keep telling God, I need no permitas you. Que ese león que está ahí dormido se levante nunca, por favor. Help me and don't allow that lion that is there to wake up again. Quien no hace eso, generalmente el diablo se ocupará de que vuelva a caer y caer más hondo. Whoever doesn't do that, the enemy will take place to make sure that that person falls and falls even harder than before. Aquellas áreas de debilidad donde Dios te hizo fuerte requieren de oración humilde todo el tiempo. Those areas that you were weak in require a prayer at all times. Salmo 44, versículo 6 al 8. Psalm 44, verse 6 to 8. Escuche esta, este es un hombre humilde, es David. Listen to this. This is David, a humble man. Porque no confiaré en mi arco ni mi espada me salvará. For I will not trust in my bow, nor shall my sword save me. Escuche por qué él nunca confiaría en esas armas. Listen to why he will never trust. Porque tú nos has guardado de nuestros enemigos y has avergonzado a los que nos aborrecían. But you have saved us from our enemies and have put to shame those who hated us. Como Dios le ha dado la victoria en otras ocasiones, mire a la conclusión a la que llega David. Look at the conclusion that David is in and God has given him previous victories. En Dios nos gloriaremos todo el tiempo y para siempre alabaremos su nombre. In God we boast all day long and praise your name forever. En Dios nos gloriaremos todo el tiempo. It says in God we will boast at all times. Tiempo de abundancia, gloria a Dios. Time of abundance, glory to God. Tiempo de escasez, gloria a Dios. When we're lacking of things, glory tiempo to God. Tiempo de victoria, gloria a Dios. Times of victory, glory to God. Me siento derrotado, gloria a Dios. I feel defeated, glory to God. En todo tiempo yo reconozco su grandeza. At all times I recognize porque his greatness. Porque nunca he dependido de mí. Because I have never depended on me. Mi victoria me las ha dado él, dice David. David says, my victory is he has given me. Por lo tanto, mi situación es simplemente circunstancial. Therefore, my situations are just circumstantial situations. En todo Dios se glorificará. And in all God will glorify. Give a great applause to the Lord. Esta es nuestra escuela de oración número 146. This is a school of prayer 146. Orar con un corazón humilde. Pray with a humble heart. Escúchame, hay gente que ora más que nosotros, pero si no lo hace con un corazón, no tendrá respuestas. Listen to me. There are people that pray more than us, but if they don't do it with a humble heart, they're not going to find answers. Alguna vez conocí un pastor que se metía 6 y 8 horas diarias a orar con la Biblia de rodillas. I met a pastor that was praying 6 to 8 hours in his knees with the Bible. Me enteré porque él me lo dijo. I found out because he told aquí me. Paso yo, varón, 6-7 horas diarias. He was saying I spend 7-8 hours primero praying. Me sentí el pecador más grande del mundo. First, I felt like the greatest sinner in the world. Segundo, me dio envidia. Second, I was envious. Y lo tercero fue que me pregunté, ¿y entonces por qué este se ve como tan lejos de Dios? And then the third, I asked myself, why does he seem so far from God? Es que se requiere el corazón correcto para orar. It's because you require the correct heart. Es mejor 15 minuticos, media horita, metidito usted con un corazón correcto, que una largura ahí, que Dios dice, ay, qué pereza, ¿cómo se acabará este con la religiosidad? It is better to have the 15 minutes, 30 minutes with a humble heart rather than all the long hours God's going to be saying. Le voy a suplicar a los religiosos, no me lo entretenga, que yo lo necesito para cosas serias. ¿Alguien entendió lo que estoy diciendo? Le estoy diciendo a los religiosos. I am telling the religious people. No me lo entretenga que yo lo necesito para cosas serias. Don't entertain him because I need him for serious things. Dios hay 8 horas oyendo un evangélico hablando tonterías que no le significan nada, mientras hay gente con problemas reales con deseos de gloria verdadera. Imagine God spending 8 hours for the religious person that doesn't mean anything, but there are people with actual troubles that need him. Lo de no me lo entretenga es un decir, pues sabemos que Dios no tiene problema de oír a uno y a otro, es simplemente un decir mío. When I tell you don't entertain him, it's just a saying. We know that God hears everyone. ¿Cuántos quieren que el Espíritu Santo genere esa humildad en nuestro corazón? How many want the Holy Spirit to generate that in our hearts? 2 versículos y termino, colóquese de pie. 2 Bible verses and I finish. Can you please stand up? Riquezas, honra y vida son la remuneración de la humildad y del temor de Jehová. By humility and the fear of the Lord are riches and honor and life. Y escuche este otro. And listen to this other one. Proverbio 18:12. Proverbs 18:12. Antes del quebrantamiento se eleva el corazón del hombre, y antes de la honra es el abatimiento. Before the destruction, the heart of man is haughty, and before honor is humility.
Cada que el corazón se te esté subiendo como el moño. Every time your heart is getting high. Lee ese versículo. Read that Bible verse. Porque la Biblia dice cuando te sube el moño es porque te van a tumbar. Because the Bible says when you're getting all high, usted that means mismo lo baja y usted mismo se humilla. Fall, you're gonna fall and you're gonna porque aquí yourself. Dice la otra parte. Because the other part que says antes de que Dios honre a una persona. That before God honors a person. Primero lo abate en humillación. First, he puts them in humility. Para que la honra que Dios le va a dar no lo destruya mañana. So that what God is going to give them doesn't destroy them. ¿Cuántos desean pedirle al Señor una humildad que salga de adentro? How many desire to ask God humility that comes from the heart? No te estoy diciendo una humildad de disfraz, aprender a ser humildes. No es eso lo que Dios quiere enseñarnos. I'm not telling you to learn how to be humble. That's not what God wants to teach you. No es aprender a ser humildes. It's not about learning to be humble. Es convertirnos en gente humilde. It's to convert ourselves in people that are humble. Si deseas hacerlo, levanta tu mano. Quiero orar contigo. If you desire to do this, lift up your hand. I want to pray for you. Te aseguro que con esa cualidad tu oración tendrá un poder maravilloso. I assure you that with this quality.